Sira. Simba. Nala. Sira. Timón. Pumba. Encantados, ahora que todos nos conocemos. ¡Fuera del reino de Simba, ahora! ¡El reino de Simba! Ay, ay. Estas tierras le pertenecen a Scar. Los expulsé de mi reino, Sira. Quiero que tú y tu cachorro salgan. Oh, no te he presentado a mi hijo, Kov. Fue elegido por Scar para que siguiera sus huellas y se convirtiera en rey. Ese no es un rey. Parece una maraca. Kovu fue el último en nacer antes de que tú nos exiliaras a las lejanías, donde hay poca comida y nada de agua. Tú sabes que está penado regresar a mi reino. Pero el niño no sabe nada. Sin embargo, si quieres vengarte, ahí está. Llévate a tu hijo. Esto se acabó. Oh, no, Simba. Ni siquiera ha empezado. Simba. Kiara, ¿en qué estabas pensando? Pudiste haber muerto hoy. Pero yo no quería desobedecerte. Te amo, por eso te digo esto. Y no quiero perderte. Lo sé. Si te pasara algo malo, no sé qué haría. Algún día tendré que partir. Y necesitaré que tú tomes mi lugar. Eres parte del gran ciclo de la vida. Lo sé. Exacto. Y como futura reina, tú tienes que cuidarte. ¿Y si no quiero ser reina? No es divertido. Es como decir que no quieres ser... Troll. Lo traes en las venas. Igual que yo. Somos parte uno del otro. En la vida encontrarás mil preguntas que hay sin responder. Aprendiendo la lección que las cosas no son como tú crees. Mas por siempre tendrás nuestro apoyo y amistad cuando sientas desesperación. Estaremos aquí con orgullo junto a ti, pues la fuerza la da nuestra unión. Que ya en el cielo están, tu lucha está por comenzar. Habrá paz y dolor, pero no la destrucción de la fuerza que da nuestra unión. Tú y yo, como el día con el sol, así es la familia ideal. El valor y el poder tú los puedes obtener
cuando entiendas lo que es nuestra unión. Así serás tú mientras vivas aquí. Lo entenderás algún día.